أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Agar suasana hati tenang, tidak ada yang kita pikirkan, biar pulang jam 5 ndak apa-apa, biar tidak dapat nasi kaput ndak apa-apa, biar tidak dapat begibung ndak apa-apa. Karena kita hari ini datang merayakan Isra dan Mi'rajnya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mari kita isi hati kita dengan empat kalimah: tasbih, takbir, tahmid, dan tahlil. Jangan ada yang tidak ikut. Ndeq bae, ndeq milu lah, nyesel laloq melaun. Mulai aru berangkat, ndeq milu zikir, betapa penyesalan kita. Nah, kita sama-sama semua dari ujung sana, ujung sana sampai ke depan, kita getarkan tempat ini dengan bertasbih, bertakbir, bertahmid, dan bertahlil. Dengan iringan harapan Allah hadir di dalam jiwa kita, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadir dalam jiwa kita juga. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhan walham wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Lagi sekali, serempak. Subhan walham wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillah. Sebelum dewek lanjutkan pengajian, saya mau tanya sama panitia, berapa yang ceramah, satu apa dua? Oh, satu. Agar tiang bisa mengatur waktunya. Kalau waktu ini sudah jam 4, jam setengah 4, kalau tiang sendiri berarti bisa di atas 20 menit. Kalau dua orang berarti hanya 10 menit. Karena kita mau ngejar jam 4 niki. Izin Al-Mukarram nggih, Masya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi ja'alana minan nasihin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil qail, "As-salatu mi'rajul mu'minin," wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Yang dewek hormati, kita sama-sama muliakan pimpinan majelis taklim yang kita hadiri hari ini, yaitu Dinda Al-Mukarram Tuan Guru Haji Muhammad Nurdin Salim. Kita doakan beliau dan keluarga, mudah-mudahan panjang umur, sehat walafiat, murah rezeki, bahagia bersama keluarganya. Apa yang beliau cita-citakan dalam majelis yayasannya, Allah memberikan ridha dan kemudahan untuk membimbing kita semua dari dunia dan akhirat. Al-Fatihah. Yang dewek hormati, kita sama-sama muliakan guru-guru kita yang hadir hari ini. Berbahagia pelungguh tiang, karena banyak guru-guru kita yang bertemu dengan kita hari ini, menandakan kita akan bersama beliau untuk masuk surganya Allah Subhanahu wa Taala. Amin. Kayun tame surga, Ibu? Kita doakan beliau-beliau hari ini, mudah-mudahan guru-guru kita semuanya panjang umur, sehat walafiat, murah rezeki, bahagia bersama keluarga-keluarga beliau, serta apa yang beliau cita-citakan dalam majelis yayasannya, Allah memberikan ridha dan kemudahan untuk membimbing kita semua dari dunia dan akhirat. Lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Yang kita sama-sama hormati, Dane Kepala Desa. Alhamdulillah, hadir bersama dane-dane kadus, tokoh agama, tokoh masyarakat, Bapak Ibu hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ibu, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ayahandal Mukarram, dewek nunas izin untuk berdiri. Izin Al Mukarram nggih, yang di bawah berdiri niki sila. Boleh tiang berdiri, Bapak? Jangan ada yang ngantuk, nanti saya leset semuanya nanti sila. Bapak Ibu hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, kita harus sadar hari ini, sai si ite. Enggak niaq base mangkin, sai si ite. Bareng-bareng, sai si ite. Enggak-enggak mangkin kadit saq ndeq sombong. Kadit saq ndeq mengeluh hirup. Karena lueq dengan demen sugih, sombong. Demen jalan susah. Sukah uninen. Edaq base lauq juluq. Base Bodak gaq kadu niki sila. Kenapa tiang sampaikan ini? Hari ini kita harus tahu diri. Kenapa, Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala? Kita susah, harus susah. Kita sakit, memang harus sakit. Kita miskin, memang miskin. Kembeq Bapak Ibu basem. Andem yaq jeleng, Nabi Muhammad wah inggas jeleng. Jelas, Ibu? Andem maq susah, Nabi Muhammad wah inggas, andem maq bebalu, Nabi Muhammad inggas bebalu. Nah, ini kadang misalnya ngeromot niki sila. Seandainya kita diberikan cobaan, "Eh, Pak, mohon matikan rokoknya dulu, jangan rokok." Mohon, mohon matikan rokoknya dulu, nggih. Lupa saya anukan. Jangan ngerokok dulu. Agar doa-doa kita hari ini diijabah oleh Allah Subhanahu wa Taala, jangan sampai tidak naik gara-gara ada barang makruh. Nanti habis ngerokok kita, habis ngaji kita ngerokok sampai mati, ndak apa-apa niki sila. Ye, tiang ngerokok, Pak. Ini ada rokok tiang Sempurna. Tapi jangan ngerokok waktu ngaji. Karena berembe-rembe tama ngaji, lama sambil ngerokok, semendeng ngaji rokok. Masa wah lunas rokok niki sila. Subhanallah. Bapak Ibu hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, ande tiaq sakit, Nabi wah inggas sakit. Ande tiaq susah, Nabi wah inggas susah. Ande tiaq jeleng, Nabi wah inggas jeleng. Ande suatu saat kita meninggal dunia, Rasulullah pun sudah wafat. Sehingga Nabi manik Allah Subhanahu wa Taala, "Ya Muhammad, innaka mayyitun wa innahum mayyitun, ya Muhammad." Kamu yaq mati, manik Allah. Kaling umat satu lajut no ande mati. Iya, manik Allah, kaling umat satu lajut no ande mati. Makanya Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, segala cobaan, penderitaan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Taala, ujungnya pasti akan manis. Ujungnya pasti akan baik. Yang pun dendeq ngerumun lah, kade saq dendeq ngerumun lah, lalu. Bapak Ibu hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, inilah awal perjalanan daripada Isra dan Mi'rajnya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bukan berawal dari kesenangan, bukan berawal dari kesehatan, bukan berawal dari kebahagiaan, tetapi berawal dari penderitaan dan cobaan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namun sebelum kita lanjut pengajian ini, saya mau ceritakan sebuah cerita. Ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berjalan Isra dan Mi'raj, diperlihatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seperti firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Linuriyahu min ayatina," agar saya perlihatkan tanda-tanda kebesaranku. Sehingga apa tanda kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala? Lamun solah gawe, solah tedait. Lamun lengeq gawe, lengeq tedait. Coba ie tinget dalem irup inaq, kadeq saq ndeq bejigar, kadeq saq mele tobat, kadeq saq mele lalo solah tegawe, solah tedait, lengeq tegawe, lengeq tedait. Nah, ie ni ngeraos tadi. Subhanallah. Ie aran ngaji tok ni, Mamaq. Solah tegawe, solah tedait, lengeq tegawe, lengeq tedait. Ie ni bahasa Sasak ni silaq. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jalan-jalan, jalan-jalan, jalan, dia bilang sama Jibril, "Jibril, betelah semendaq, betelah semendaq." "Araq ape Muhammad, kamu suruh betelah?" Nabi, bahasa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Op, op, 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 op. Kokoh no saq solah laloq, meleq laloq gitaq. Solah kokoh no ninaq. Ndeq maraq kokoh to lajut inaq. Solah, Ibu." Begitu turun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Masya Allah, maka sama ni laloq aiq. Aiq lebih putih daripada air susu. Mencelet si Rasulullah. Bahasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Begitu dia rasakan, lebih manis daripada madu. Daripada madu. Ini bukan madu asli, madu tiruan, ini nak dikasih. Begitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bertanya, "Ya Jibril, liman haza?" Sai tetebeng kokoh saq meni laloq? Sai umah kokoh saq meni laloq? Aiq putih maraq susu, indahnya luar biasa. Begitu saya rasakan, lebih manis daripada madu. Apa katanya malaikat Jibril? "Liman shalla alaika fi Rajabin," bagi umatmu saq to lajut eno, bahasa malaikat Jibril. Ya kemben no, bahasa nan. Saq mele bersalawat juk pelungguhde leq bulan Rajab. Nah, mangkin kadin saq pas side dapet Isra Mi'raj, bareng-bareng bersalawat. Karena mangkin kita buka pengajian ini untuk Isra dan Mi'rajnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. No, saq bucu no dendeq milu nani niki silaq. Semua harus ikut, jangan sampai ada yang diam. Karena bahasa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man nasiya salatan alayya, nasiya tariqan ilal jannah." Sai-sai lupaq beselawat juk aku. Kenyeken dengan beselawat semalen bocong-bocong. Bocong, bocong. Maka nasiya tariqan ilal jannah, ie lupaq langan juk surge lemaq. Apik-apik inaq. Sehingga mangkin semua kita bergairah, hadirkan niat dengan penuh kehormatan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seolah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadir dalam jiwa kita, hadir dalam majelis ini, sehingga itu akan merasakan kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berada dalam diri kehidupan kita. Amin ya rabbal alamin. Sama-sama, sallallahu ala, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi salam. Ya Rasul salam. Ya Habibi salam. Salawatullah alaika. Lagi sekali, Bapak Ibu. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu. Ya Allah, kami yang hadir hari ini ada yang sedang sakit, sembuhkanlah ya Allah. Ada yang sedang susah, berikan jalan keluar dari kesusahan kami ya Allah. Ada yang sedang Kau berikan ujian, berikan jalan keluar dari ujian yang kami hadapi ya Allah. Agar kami selalu dekat dengan-Mu, bahagia dunia dan akhirat ya Allah. Ya Nabi salam. Ya Rasul salam, ya Habibi salam, salawatullah alaika. Alhamdulillah. Seneng de, Bu? Sehat de, Bu? Alhamdulillah. Bapak Ibu hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, pelajaran terindah dalam peristiwa Isra dan Mi'rajnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hanya satu kata, bahagia kalau kita datang kepada Allah. Hanya satu kalimah, senang kalau kita dekat dengan Allah, bahagia kalau kita datang beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Makanya perjalanan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dibagi dua, ada Isra, ada Mi'raj. Sehingga Isra dilambangkan oleh Allah Subhanahu wa taala, "Subhanallazi asra bi abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa." Yang artinya, kalau ingin dekat dengan Allah Subhanahu wa taala, yang pertama dilakukan adalah mulai bergerak untuk datang ke rumahnya Allah Subhanahu wa taala, yaitu bareng-bareng masjid. Mohon maaf, di antara kita ini mungkin, niki jaq ndeq kasebut aran. Tuah berjamaah sekali-kali. Enggak tepenggitan jelo Jumat doang. Eno pun wah kamat, ndeqman salam wah uleq. Subhanallah. Apa maknanya datang bulan Rajab kalau kita tidak kembali kepada Allah Subhanahu wa taala? Minimal saq ndeq wah berjamaah, datang berjamaah. Minimal saq ndeq wah ngaji, datang ngaji. Minimal saq ndeq wah zikir, datang zikir. Kembeq? Karena bulan Rajab sudah datang. Bulan Rajab sudah datang. Laguq lueq dengah, bedait kance bulan Rajab, biase-biase doang. Enggan men pikiran, mudah-mudahan lueq Ambon siq kepinaq kolak ke sina. Nah, inilah Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Sebelum saya naik untuk menjelaskan peristiwa Isra dan Mi'raj, terlebih dahulu ada persiapan kita untuk bertemu dengan bulan Rajab. Kadit saq mele berjamaah, mele lalo ngaji, mele sembahyang, mele tobat. Lueq dengan ndeq mele. Ane kembeq bulan Rajab lalo sembahyang, ane kamu bela lupa ini ke sina. Makanya hari ini ada tiga konsep yang diberikan oleh ulama, lamun pelungguh de senamian, kayun mele taek berjamaah leq bulan, kadim saq seneng dateng ngaji leq bulan, lemaq leq bulan Sya'ban seneng, leq bulan Ramadan pun seneng. Ada tiga konsep yang diajarkan oleh ulama. Yang pertama, hei, saq ndeq girang-girang taek berjamaah ni. Mohon maaf, Pak, saya bukan singgung, Pak. Tapi kalau tersinggung, naik nanti pulang, Bapak. Ini konsepnya, agar kita jangan, oh, kepacu ngaji juk Tuan Guru Nurdin Salim, ndeq wah berjamaah sekali-kali. Apa yang salah? Kita jadi tuan guru yang disalahkan, Pak. Ndeq wah tajah berjamaah badeq si guru nun ini ke sina. Bukan tuan guru yang tidak ngajarkan, laguq nie mulen bengel inaq. Mulen bekeh. Bengel bekeh. Bareng-bareng bengel bekeh. Nah, iya wah. Nah, mohon maaf Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan Allah. Ada tiga konsep yang diajarkan oleh ulama. Yang pertama, nadiman ala zambi. Mulai ite ingat menyesali dosa dan mengingat dosa inaq. Ndeq araq dengan ndeq wah pinaq dose. Leq bulan Rajab ni inget-inget dose. Apalagi ite saq wah lingsir-lingsir ni anuq lueq dose, Bapak. Anuq lueq, selapuq bedose inaq. Tiang sering nyanyikan, tapi jangan ada yang tersinggung, Ibu. Apa saya nyanyikan di jamaah? Tuan Guru bedoe dose. Bareng-bareng. Tuan Guru bedoe dose. Ustaz bedoe. Apa kades bedoe? Apa kades? Kaling side ndeq bedoe dose. Aneh. Aneh yang ngidap apa? Yang ngidap apa? Inaq bapak jelas-jelas jelo ni. Baraq uni tiang sampaikan di mana? Nanit saq besongkok. Eh, ibu, nanim saq bejilbab bikin ngaji. Bareh demen dateng bale no penggitan bulun kelele. Kamu. Allah. Nah, mangkin tunas leq pelungguh bapak, mamiq badeq base leq pelungguh, mamiq tuan badeq base leq pelungguh de senamian. Kita ini sudah tua, sudah saatnya untuk kita sadar bahwa mati itu sudah menunggu kita, Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga ndeq tebaraq, semeni amal, semeni amal, semeni amal, bareng ngeleleq, demen teteor dose, ya, aruan beta nang katuan guru tie unin keseda. Subhanallah, Bapak Ibu, yang saya tunas hari ini, nadiman ala zambin, sesali dosa-dosa yang pernah kita berbuat. Pertama, ingat dosa. Subhanallah, wah ingga sebajang laeq. Inaq, wah ingga semdedare, inaq, wah mdedare, inaq. Wah mnemin, inaq. Wah mnyeloet, inaq. Masya Allah. Nah, inilah maknanya hari ini kita ingat dosa. Kalau sudah ingat dosa, baru datang yang, ya, jurus yang kedua. Mustaghfirun lima sabaqa min zunubihi. Kita istighfar atas dosa-dosa yang pernah kita lakukan. Yang ketiga, mujtahidun fi taati rabbih, baru bersungguh-sungguh untuk taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, empoq mamele lumbar berjamaah, menjalankan Isra dan Mi'rajnya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Neneq saq tekene, nani ninggal Isra, wah lalo bait nasi kaput tendoaq. Oleq-oleq nin wah taek berjamaah, Bapak Ibu. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Kenapa tumpuan salat berjamaah ini adalah awal perjalanan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Diberikan contoh kepada kita dari masjid ke masjid. Artinya, kalau ingin datang kepada Allah, datang ke rumahnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau pelungguh senamian ingin khusyuk di dalam salat, silakan salat di masjid. Karena bara basen Tuan Guru Nurdin Salim, berapa tahun yang lalu masih saya ingat dalam kepala saya, lamun berjamaah basen beliau niki, ndeq bani senjulu imam basen. Timaq jaq lambat-lambat, lalu nyerepek, lalu nambah ni, ndeq bani sujud bejulu. Ndeq bani rukuk bejulu. Ndeq bani salam bejulu. Nah, inilah maknanya salat berjamaah, salat berjamaah, salat berjamaah, datang kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena napi basen ulama, "Tuba liman kana yardahu qabla ayyalqahu," berbahagialah orang-orang saq pedateng diriq njuk Neneq sendeqman tetempuh siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masya Allah, Ibu, Bapak. Silaq mangkin yang berjamaah. Ada satu cerita yang saya sampaikan. Sering saya sampaikan di mana-mana cerita ini tentang salat berjamaah. Ketika suatu saat ada sahabat yang meninggal dunia. Saat itu masih yang menjadi khalifah adalah Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Kenyeken mate jenazah niki, Bapak Ibu, tesembahyangan, isiq lueq jamaah. Tetapi baru takbir Sayyidina Abu Bakar, "Usalli ala hazal mayyiti arba takbiratin fardal kifayati imaman lillah ta'ala." Subhanallah, jenazah niki ngeropok. Bobrak, babrek, bobrak, babrek. Lamun to atas ton ngeropok deng kembe-kembe inaq, karena ye nyengen, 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 niki silaq. Laguq niki kenyeken tesembahyangan ngeropok, ngeraprek, bobrak, babrek, bobrak, babrek, bobrak, babrek. Akhirnya lolos salat Sayyidina Abu Bakar. Tidak apa-apa, salat saja. Begitu salam, selesai salam, apa katanya sahabat? Sayyidina Abu Bakar, coba cingakin serminan. Ye kembe ampun ngeromun baraq menti, ampun ngeropok baraq menti. Untung ndeq naraq YouTube, andai naraq YouTube jaq gempar, Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanallah, begitu diangkat jenazah ini, jar, pelai selapuq ni naq kaget. Karena jenazah niki kenyeken telilit siq ulah bereng, tetemot belung. Nauzubillah summa nauzubillah. Masya Allah, Ibu, kaget. Selapuq tulak, lalo bait bate, lalo bait batu, lalo bait sandal, lalo bait kayu. Ya mate ulah nun, Bapak Ibu. Subhanallah, demen temate ulah niki, langsung nganjeng diang-diang mengatakan, "La ilaha illallah Muhammadur Rasul." Sai yaq bani mate kuni. Coba ulah tao ngeraos, Bapak sambil pemeneq dade ni si elong. Sai yaq bani mate kuni. Maka Sayyidina Abu Bakar pun bertanya, "Ei ulah, ye kembe ampun ngeraos baraq menti ye?" Kadik saq baraq Sayyidina Abu Bakar, "Aku teperintah siq Allah, yaq siksaq taun ni unin. Yaq siksaq taun ni unin ulah nun, Bapak Ibu, leq dunie sampai akhirat." Coba bayangkan, Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga Sayyidina Abu Bakar ye ton menggah, "Eh ulah, dendeq gaye lalo. Ape jaq dose salaq dengan ni? Ampun yaq mele siksaan leq dunie sampai akhirat." Napi unin ulah niki? Araq telu ndeq nuah gaweq selame nirup leq lajut uninan. Subhanallah, sai leq lajut niki silaq nggih, Masya Allah. Malik nyebut araq telu ndeq nuah gaweq selame nirup leq kawo niki silaq. Subhanallah, mbeh daya kene niki silaq nggih, Masya Allah. Akhirnya, Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, Sayyidina Abu Bakar pun bertanya, "Ape ndin wah gaweq eleq lajut isiq dengan ni? Ape ndin wah gaweq eleq Kawo siq dengan ni? Ape ndin wah gaweq leq Lombok Tengah siq dengan ni?" Kuase Neneq, ulah niki tao ngeraos. Mu base Arab kadu, laguq tiang tafsiran kadu base Bodak. Ape ndin wah gaweq siq taun ni, niki silaq Bapak Ibu. Mohon maaf, kita yang hari ini datang Isra Mi'raj, andeq ndeq wah gaweq, mulai gaweq. Kadit saq mulai yang ditamati, mati dalam keadaan iman, Islam, tauhid, makrifat, mengamalkan Isra dan Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu. Yang pertama unin ulah nun, Bapak Ibu. Yasma'unan nida walam yaji'u ilal jamaah. Amun dengah bang, ndin wah datang berjamaah juk masjid, pinaq diriq gedok. Anen kendaitan ni silaq, Pak. Mohon maaf, Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, pelungguh tiang yang sudah ke Mekah, baik haji maupun umrah, malu untuk tidak salat berjamaah. Mohon maaf. Kita pakai topi ke mana-mana, kita pakai ini ke mana-mana. Kalau pulang haji atau umrah, apa nak bercerita leq dengan lain? Ya, ejah. Jam 2 kemarin, apa mau je berjamaah cuma je saya. Mana niki silaq? Iya, nin bercerita lain niki silaq. Lain. Napi, Bu, lah? Laeq. Enggak nunin bercerita. Laeq aku demek lalo haji. Laeq aku demek. Dawa kalau orang, Masya Allah. Nggih, lanjut dulu, Masya Allah. Apa nin bercerita? Aku yaeq. Jam 2 meye, ngampun mau sembahyang cuma jiji hayo mun ina. Kata nina, lama mama lain jam 3 aja. Tak sapa marwah tu mama ina. Batas di mama, telu wah tau mina. Laguq demen wah dateng ngetih, den wah berjamaah sekali-kali, pret, wedar. Subhanallah, Pak, dawek mangkin. Kita ini sudah di ujung akhir penghidupan kita. Mu pirat yaq mulai taek berjamaah. Silaq, wah kedung saq lumbar ngaji. Bilang jelo minggu leq Tuan Guru Haji Nurdin Salim. Silaq tebareng-bareng berjamaah. Kadi sapu ni? Alhamdulillah, demen wah ngaji juk Tuan Guru Nurdin Salim, selapuq taek berjamaah. Ini sagene, tirin ngaji juk ketuh, nin wah penggitan juk masjid. Enggak entan taek lamun araq dengan roah, leto bait nasi kaput doang. Silaq. Subhanallah. Nah, Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan, penyesalan manusia ketika lemaq di meninggal dunia, tejauq juk masjid. Jangan, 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 jangan. Demen tesembahyang antu masjid, menongaq serminan masjid lajut saq solah lalu. Iya uni, nani kali tu berjamaah. Ah, saya endang. Tenara. Nah, tunas mangkin, Bapak Ibu jamaah yang, inilah makna Isra. Mulai hari ini kita singsingkan hati kita, singsingkan tangan kita, singsingkan segala perbuatan-perbuatan kita untuk mulai datang ke masjid, salat berjamaah. Napi? Salat agar kita melaksanakan Isra. Isra dulu. Santam taek berjamaah, santam salat tas sebagus tam segaweq salat, ie aran Mi'raj. Jelas ya, Bu? Jelas. Nah, tunas mangkin, Ibu. Buka hatinya. Bapak, ni bapak dulu, lamun ibu kan beremeh te. Lamun araq izin semame mampu balalu, ina. Neneq bae bekincu-kincu taek ina niki silaq. Ini kita, bapak-bapak yang sudah jadi ustad kah, yang kita sudah dipanggil ini kah, mari kita yang pimpin umat-umat kita untuk naik berjamaah. Jangan sampai dibilang, "Naraq gawean bedoe ilmu, ndin wah taek berjamaah sekali-kali," uni tekena. Malu kita. Leq manusia doang tetiur, bagaimana di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala? Karena basen Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai-sai ndeq berjamaah, man tahawana alal jamaah, sai-sai ndeq wah salat berjamaah, yang tesiksa 12 macam isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Telu kenyeken irup, telu lemaq dimin mate, telu lemaq leq dalem kubur, telu lemaq leq jelo kiamat. Apik-apik, Pak. Subhanallah. Ande saya sampaikan ini terlalu keras. Lamun tandeq meni, meparan diri paling kena doang, Bapak Ibu. Aduh, Masya Allah. Maka buka hati kita. Entah umur kita sampai di mana. Banyak orang yang sehat, tiba-tiba mati. Banyak orang yang kaya, tiba-tiba jelang. Banyak orang yang bisa berjalan, tiba-tiba lumpuh. Makanya sila. Hei, terbuka, Pak. Ni pinaq diri gedok. Araq to julun balik, mohon maaf Bapak Ibu. Subhanallah, kadang-kadang ite, "As-salatu khairum minan naum." Ini niki sila. Kebetulan merebot, ye toaq, Ibu, niki sila. Subhanallah, lamun bau jaq merebot saq bajang-bajang kadu dendeq saq toaq-toaq. Karena to bale ten terjadi. Subhanallah, ye toaq, Pak, ngebang timuq andan. Maraq dengan bace hotebah, solen batuk. Asyaya, Tuhan. Unik niki sedaq. Subhanallah. Makanya yang bajang-bajang, yang bajang-bajang, ibu ajak suaminya naik berjamaah, ibu. Ibu, bangunkan suaminya untuk salat berjamaah, ibu. Bangunkan, ibu. Anden ndeq dengah kene as-salatu khairum minan naum. Berembe tam dodok, to julun kentok kentaun kene. Ape basem? As-salatul janazah rahimakumullah. Subhanallah. Nah, inilah kita hari ini, agar kita semua mau datang salat berjamaah, agar ada makna Isra dan Mi'rajnya Nabi besar Muhammad sallallahu. Yang pertama, Bapak Ibu, saq ndeq girang berjamaah, yarfa'illah, akan dicabut oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Barakati kasbihi, berkah irup yang dicabut siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanallah, sehat jaq laguq baraq ruen dengan sakit. Akan dicabut oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala berkah rezekinya. Sugih jaq laguq baraq ruen dengan jeleng. Sugih, paling sugih ne leq Lanjut laguq baraq ruen dengan jeleng. Subhanallah, ada ibu saya cerita, mohon maaf, jangan ada yang tersinggung. Nin wah taun aran berjamaah sekali-kali. Enggan kadun songkoq poteq, araq sekeq leq laeq. Demen tepopoq memate empaq inaq niki silaq. Subhanallah. Nah, yen taun mangkin niki ganti salat berjamaah, ganti baju, ganti baju, ganti baju, ganti salat berjamaah agar kita diberikan kesehatan yang barokah, rezeki yang barokah, keluarga yang barokah, anak yang barokah. Kadit saq berkat. Coba ibu-ibu naik berjamaah sama suaminya, barantam saq lalo boye kecimol. Nyengen, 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 nyengen. Ke sini. Seperti itulah kita nanti di sorga. Kalau kita seperti itu, pasti kita akan bahagia karena menjalankan Isra dan Mi'rajnya Nabi besar Muhammad sallallahu. Lemaq dimin mate inaq apik-apik. Bagaimana yang terjadi kalau tidak pernah salat berjamaah, Bapak Ibu? Ketika dia meninggal dunia, dia tidak akan mampu mengucapkan la ilaha illallah. Berembe-rembe tamat enak. Timan pengulu yaq kene, "La ilaha illallah." Ah, unin. Enggak nunin. Ah, nunin. Kenapa? Karena dia dalam keadaan lapar dan dahaga. Kan lueq dengan sakaratul maut, limah boye nelasing bapak. Coba boye dengan sakaratul maut sekali. Eni lamun araq dengan mate enggak tame juk ketu, pengulu doang. Demen sogol bau ketuan. Deman mate. Subhanallah, coba tonton sekali. Saya pernah melihat Bapak Ibu dengan meninggal dunia, baraq sampi tegorok Bapak Ibu. Nah, inilah contoh bagi orang-orang yang tidak pernah salat berjamaah, akan diberikan rasa lapar, rasa dahaga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena dia tidak pernah berjamaah dan dia tidak akan mampu mengucapkan la ilaha, sama-sama, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Lagi sekali, sama-sama. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Boleh lagi sekali. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammad. Muhammadur Rasulullah. Alhamdulillah. Inget-inget lemaq tu dalam kubur. Begitu masuk langsung dijepit oleh tanah. Dan apa yang paling parah itu akan ditanya oleh malaikat bisyiddah dengan suara yang keras. Lamun kadu bahasa lanjut malaikat nin kembe-kembe. Man rabbuka? Allahu Rabbi. Bahasa lanjut. Laguq saq paling parah bisyiddah dengan suara yang keras. Man rabbuka? Maka kalau ditanya seperti itu, ibu biar sudah ngapal, pasti hilang hafalannya. Lamun ada ketuan-tuan, man rabbuka? Wa man nabiyyuka? Wa ma dinuka? Tahu tak jawab penina. Laguq lamun kena, man rabbuka? Maka kita semua akan gemetar karena takut dengan suara yang keras. Makanya lemahkan malaikat dengan solat berjamaah. Lemahkan kuburan itu agar tidak menyiksa kita dengan solat berjamaah. Kasih penerangan di dalam kubur itu dengan berjamaah seperti Isra Mi'rajnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, besok ibu, kalau dia yaumil qiyamah, dia tidak akan pernah berjumpa dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Langsung dimasukkan ke dalam neraka tanpa hisab dan akan diharamkan sorga baginya. Nauzubillah, summa nauzubillah. Mutunas mangkin, Pak, saq ndeq mele ngendeng-ngendeng ni. Mangkin silaq, saq ndeq wah berjamaah silaq mulai mangkin. Laun matit leq aru laun niki silaq. Saya ingin pulang hari ini, semua kita sholat berjamaah, sholat berjamaah. Apapun terjadi, selalu sholat berjamaah seperti Isra dan Mi'rajnya Nabi besar Muhammad sallallahu. Saya ceritakan lagi lanjutan cerita. Penyebab kedua, ampun tersiksa isiq ulah niki, wala yakhrujuna zakat. Ndin uwah sugulan zakat. Ye pelit inaq. Ye pelit. Nih, saya bedoe-doe kepeng ni, ndin uwah sugulan zakat. Hati-hati. Hati-hati. Makanya bagaimana? Wa mimma razaqnahum yunfiqun, sebagian rezeki dinafkahkan, lamun bebati 100, sedekahan 2.500. Lamun bati 1 juta, sedekahan 25. Lamun 100 pira inaq? 2.000. Lamun 1 juta, 25. Ah, iya wah niki silaq. Baru yang ketiga, penyebabnya yang paling parah, wala yasma'una kalamul ulama wal fuqaha. Ndin uwah lalo ngendang. Ndin uwah lalo ngendang. Makanya Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, melalui kesempatan yang baik ini, saya tunas kepada pelungguh senamian, jalankan Isra melalui salat berjamaah, jalankan Mi'raj melalui mengerjakan salat. Coba bareng-bareng, kadin saya jelas dulu nih. Semua perhatikan itu dulu, nanti dulu kita anukan dulu, nggih, Masya Allah. Nggih, Masya Allah. Jelas, Ibu, Bapak? Bapak jelas? Niki coba niki cerminan dulu. Jelas, Bapak? Jelas? Selamat jalan. Nggih. Yang simpulkan daripada pengajian niki mangkin, mohon maaf Bapak Ibu, jalankan Isra dengan berjamaah, jalankan Mi'raj dengan mengerjakan salat. Kan anu pen, anu sekediq jari niki. Isra kita contohi berjamaah, Mi'raj kita lakukan dengan mengerjakan salat. Sesuai dengan sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al-mi'raj, napi, as-salatu mi'rajul mu'minin. Salat niki adalah mi'rajnya orang-orang yang beriman. Jelas, Ibu? Jelas? Kesimpulan daripada pengajian tiang niki mudawek mangkin. Saq berat angen. Saq ndeq uwah berjamaah sekali-kali, tunas, lumbar berjamaah deme moleq. Enggan prinsip, siapa tahu besok pagi kita meninggal dunia, kita sudah mau bertobat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Benggaq nentah niki, Bu, sudah jam 4 lewat 3 menit. Seperti janji tiang, saya akan selesai tepat jam 4, karena tiang pelinggih senamian niki akan melanjutkan acara-acara yang lain. Sebelum tiang tutup pengajian niki, mudah-mudahan kita semua bisa hidup tenang dengan menjalankan Isra dan Mi'rajnya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan tiang senamian saq hadir ngaji jelo niki, apa ruan doa-doa kadi saq teterima siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Apa ruan dosa-dosa kadi saq teampuni siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ape ruen masalah, kadi saq teicanin jalan keluar oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ape ruen kesusahan, supaya diganti dengan kesenangan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Amin ya rabbal alamin. Ya Rabbi bil Mustafa, balligh maqasidana, waghfir lana dzanbana, ya wasi'al karami. Inaq amaq semeton, silaq tobat sebelum mati. Ingat, kubur sudah menanti. Kita semua pasti akan mati. Ingat, kubur sudah menanti. Kita semua pasti akan mati. Lagi sekali. Ya Rabbi bil Mustafa, balligh maqasidana, waghfir lana dzanbana, ya wasi'al karami. Inaq amaq, silaq pade lumbar. Ingat, kubur sudah menanti. Kita semua pasti akan mati. Ingat, kubur sudah menanti. Kita semua pasti akan mati. Sebelum tiang tutup, mari kita mohon kepada Allah Subhanahu wa Taala. Mudah-mudahan kita dipertemukan dengan bulan Rajab tahun depan. Amin. Mudah-mudahan kita dipertemukan dengan bulan Rajab tahun depan. Amin. Mudah-mudahan kita dipertemukan dengan bulan Rajab tahun depan. Kita akan datang berzikir, bertobat, berdoa, dan bersalawat serta mengaji. Kurang lebihnya mohon maaf, apa yang tiang sampaikan ada yang tersinggung, dewek pribadi mohon maaf dan mohon untuk dimaafkan. Maafkan, nggih. Kurang lebihnya mohon maaf. Hadanallahu ila sabilil falah wal muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.